Waar zit Yassine? In Jordanië. In een vluchtelingenkamp. Uw zoon is zomaar gestopt met de kunstacademie. Hij wilde helpen. Vluchtelingen Azraq. En wat doet hij daar? Tekenen met kinderen. Tekenen met kinderen? Ja, mijn zoon is een kunstenaar. En was jouw oom Yassine ook op jouw verjaardag? Nee, hij was er niet. En heeft hij je wel gebeld? Ja. Vanuit Syrië? Jullie zoeken iemand anders. Hij is de grens over, naar Syrië. Wanneer hebt u hem voor het laatst gesproken? 3 weken geleden. 3 weken, 2 dagen. Sue was lekker bezig met de kinderen. Ga iedereen nu een ballon geven. ايوا حبيبه، شنو الامنيه ديالك؟ ان شاء الله. Ze zien hem aankomen, Yassine. Ballonnen blazen tegen Assad? Waar de fuck is dit? Het is in Azraq, een vluchtelingenkamp in Jordanië. Ik wist niet dat hij daar zat. Je weet wel meer dingen niet als je nooit thuis komt. Misschien is hij niet eens vermist. Hij zei toch dat hij even weg zou zijn? 3 الأسابيع ماشي eventjes. Ze verwisselen met iemand anders. Het gebeurt wel vaker. Hebben jullie de ambassade al gebeld? Geen ambassade, geen overheid. Als hij de schijn tegen heeft, zijn we allemaal de lul. عرفتي يجيكم مليح. خصنا حنا نمشيو نجيبوه من تما، وانا غادي نمشي نجيبوه انا. الله يهديك الوالد، كيفاش غتمشي لتما؟ الطبيب منع عليك تسافر، ها؟ اش من طبيب تا انت؟ Hij komt vast wel weer opduiken ergens. Hij is in het Midden-Oosten, gewoon jonkels aan het blazen met zijn matties. سد فمك والله حتى نهزك. اسمع، الله يهديكم. انا غنمشي صافي. Oh ja, zijne majesteit landmacht gaat jou laten gaan. Ego-trippend in Verwegistan. Mokro, deserteur. اسمع مراد، راه اول مره كيهضر على الحقيقه. خصك تنتبه مزيان للوضعيه ديالك، انت ما يمكنلكش تمشي. Wat als ik Yassine ga zoeken? Niet allemaal tegelijkertijd, hè? Niet te enthousiast, alsjeblieft. Dat kan niet. Je moet het volk vermaken. Als jullie mijn carrière een beetje in de gaten hadden gehouden, dan hadden jullie kunnen zien dat ik de aankomende week geen voorstelling heb. En daarbij, wat heb ik te verliezen? Hm? ماشي فكره زينه. اسمح لي بغيت اسولك يا اخويا، فين حرستا؟ ها؟ حرستا بلوك 6؟ واه. اسمح لي بغيت نسولك، فين حرستا؟ بلوك 6؟ واه. بلوك 6 وين؟ هاي السلام عليكم. عليكم السلام. Looking for ياسين العمراني. تفضل معي. شو بتعمل هون؟ شو بتعمل؟ هو مو موجود، خليني أشوف هو وين. هلو، مرحبا. عم تفتش على ياسين العمراني؟ ناهد؟ Natuurlijk, ik heb jou gezien. أنا شفتك في الفيديو. أنا أخو ياسين. ياسين أخوه؟ Look. Look. Me. See? ياسين. كان مفروض يرجع من أسبوعين، لا حاكوني ولا خبروني ولا طمنوني عنهم، ما بعرف عنهم ولا شيء. نحن أصلنا من درعا. درعا سوريا، you know? Yeah, yeah, yeah. Across the border. إيه. وقت الأحداث اجينا أنا وأختي سهى لهون، وأهلي ضلوا بالبيت مع أخي الصغير، وهون تعرفنا على ياسين. You know, Yasin, my mom's very sweet. Really, she's really nice. And Abby, I don't know how to say it in English. Just tell me in Arabic if you want. You will not understand. اوعى لا تقول لي هذاك الشيء. لك انت كثير ظريفة. يا بتسخطك شيء. What? What did you say? Nothing. What did you say? Nothing, baby. Yasin! What did you say? I have to talk Arabic to your parents. Otherwise, they won't accept me. No, they will accept you. And I will teach you Arabic, and then you teach me Nederlands. Why are you laughing? Nederlands. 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 Yasin! No. Yasin, no. We keep this for درعا. Okay? لك بدك تشلي الناس علينا ياسين. ياسين. No. We wait until we go to درعا. You meet my parents, we get married, and it's okay. We get married? Yes. And then it's okay. Yes. Yasin. Come on. It's quiet there. But it's in Syria. But it's okay. The borders are open. The bombings are stopped. It's quiet. If you have money, you can go with buses and taxis. Come on. Yasin. تقبري قلبي يا ناهد. سلمي لي على أمي وأبي كتير، وبوسي لي إياهن. بيصل، لا تخافي بيصل. ما بدي ذكرك ها، ديري بالك على حالك. ايه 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 لا تخافي. ياسين، ما بدي ذكرك، هي أمانة برقبتك. واس ناد، لما تقول تا واحد فينا نمشيو، واخا؟ أهلا وسهلا. هلا عمو، جاهزين لدرعا؟ بس لسه بدنا نستنى البقية، بدنا ساعة أقل شي. روحوا وارجعوا، ما راح أروح بدونكم. ايه ماشي. يموت نبات خلينا كرهها. حسن. Ja. Hij is inderdaad de grens over in Syrië om ouders toestemming te vragen om met haar te trouwen. Voor een huwelijk? Is hij gek geworden? Ik ga er wel naartoe, het is niet ver. Je gaat helemaal nergens heen. Ik ga eerst uitzoeken hoe we dit moeten aanpakken, oké? Oké. Hoor je me of niet? Welk hotel zit je? Ik ben binnen een paar dagen terug. Het wordt geen Afghanistan-missie. Nee? Ik moet er gewoon naartoe. سلام. Wat doe jij hier? Ik ben hier voor opgeleid, jij niet. Ik dacht dat jij je baantje in het leger niet kwijt wou. Wat dacht je, Hassan? Dat als twee van mijn broertjes in Syrië gesignaleerd worden, dat ik de militaire Willemsorde krijg, Hula? Je hebt goede research gedaan. Laat de rest maar aan mij over. Jij moet je altijd weer naar voren dringen, hè? Weet je waarom ik nooit meer thuis kwam? Vanwege die kutkop van je. Het gaat hier helemaal niet om mij. Zelfs niet om jou. Het gaat om Jesse. Dus jij gaat nu naar huis. Je laat je poffertje sporen wat vaker aan mama en papa zien. En ik ga Jessie halen. Hm? Je hebt me begrepen? الرمثة الله يخليك. يلا زيد. على حدود السورية. روح. ماشي. Hey pap. Hey حبيبو. Alles goed? Ja, met jou. Waar ben je? Hey, papa zit in een taxi, kijk maar. Zie je dat? Luister je wel goed naar mama? Ja. Als je lief bent, neem papa iets leuks voor je mee, oké? Ja, niet vergeten dan, hè? Geef mama nog even. Is goed. Mama. Slemma. Hey. Hey schat. كلشي مزيان؟ Ja, prima. Ben je onderweg? Ik ga zo zwart, dus ik spreek je snel, ja? Ik hou van je. What's up, bro? Kan je niet verwachten? Wat hebben wij nou afgesproken? Nou? Ja, volgens mij. Wat heb je mij beloofd? We hebben niks. Omkeren! Is dat een bevel? Ouwe! Jongen, jongen, jongen. وفي آخر التطورات الميدانية اليوم قالت الشبكة السورية لحقوق الإنسان إن 70 شخصا قتلوا في سوريا قضى معظمهم في Proost. Ah, gast. Wat wil je nou bewijzen? Wat? Wacht daar. Omdat papa en mama niet naar je cabaretvoorstelling gaan, wil je hier een acte voor ولا؟ Ja, oké. Ik heb hier een brief van Naait voor haar moeder. En daar kon je vanochtend niet aan denken, zeker? Oké. Nee, man. Ik heb beloofd hem zelf af te geven. Hassan, عفاك, kijk naar jezelf. Wow, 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 wow. Een wandelende schietschijf met mij als bonus erbij. Doe dat mama niet aan. Als je iets van gevoel voor haar hebt. Yo, mag het een tandje trager? Ik heb geen militaire training gehad, hè. We gaan naar onze schoonfamilie. We hebben het adres. Hoef ze alleen maar te bellen. Misschien een bloemetje kopen. Kun je gewoon je bek dicht houden? Weet je zeker dat daar de grens is, of niet? Heb die taxichauffeur wel genoeg betaald? Wat doe je? Kijk of er al welkom in Syrië staat. Heb je echt je GPS nog aan staan? Ben je gek geworden of wat? Ik mag. Aan het telefoon. Geef terug. Geef terug. Geef hem niet terug. Geef terug. Jelle, pak hem dan. Geef de fucking telefoon nu! Haak, hou wat telefoon dit. قسما بالله يصير واحد باك سلاح تضويني بيت الحمار. Schiet op, schiet op, schiet op. Op, jongen. Hij is groot, hij is groot genoeg, hij is groot genoeg. Go! Oh, geef me een slokje dan. Geef me een slokje dan. Als moslim moet je alles delen, hè? Deze deel ik met je. Come on, een paar slokken, een paar slokken. Alleen als je het jasje binnenste buiten keert. Deal. Padam. At your service. Pop up. Kom, wegwezen hier. سلام. سلام. شو جاي تسوي هون انت وياه؟ خلي ايديكم بينات وارفع ايديكم لفوق. اوعوا واحد فيكم يتحرك، فاهمين؟ احنا كنا بنظن ان المنزل مهجور. مهجور؟ ارمي لي شنطتك جاي. التفت لي هون انت وياه. انت جاي تحارب هون؟ احنا بنفتش على اخونا. عمو، لايت عليك. شوف هاد منظر جهادي. انتو مبين عليكم شكلكم شكل امريكان. امريكان؟ لا لا لا، احنا من هولندا. قلت كورييف فان باستن. قل لي يا مراد، انت متجوز؟ نعم. في عندك اولاد؟ واحد، ادريس. الله يخلي لك اياه. شكرا. وانت يا حسن متجوز؟ انا؟ ها؟ وانت؟ كتسكن بوحدك؟ انا هسه بسكن وحدي، بس كان عندي ولدين، أحمد وخالد، ماتوا، دخلوا بالحرب مع الأسد، وبعد شهرين أجى الإمام على بيتنا وحكى لي إنه أولادي اثنين استشهدوا، وقال إنه جنود الأسد لحقوهم ومسكوهم وذبحوهم الاثنين. وحكى لي انبسط انبسط، صار عندك أولاد اثنين شهداء. مرتي لما سمعت إن أولادنا اثنين ماتوا اتحطمت، وأنا لهسه بسمع صوتها ودوي صوتها في ذنية وهي بتحكي وبتقول بكفي بكفي تحكوا هيك. ما قدرت إنها توقف عن البكا، قلبها انكسر وما كانت تقدر تنام. كانت طول الليل تظلها برا البيت تحوم وتلف وتدور حوالين البيت. وبعد أسبوعين يوم طلعت هيك لقيتها ميتة برا، ماتت ماتت وعينيها ملان دموع، ماتت من الحسرة. الله يرحمه. حسن نوض. حسن بخان اترك ديتان. No fucking way. No fucking way ياك. يا blijft hier of je jas blijft hier. صافي. En die fucking bril laat je ook hier liggen. عمو لازم نروح. اسمح لي، ممكن ناخذ الجاكيت؟ أكيد. شكرا. طب مع السلامة. مع السلامة. السلامة. مع السلامة. مع السلامة. عندك خلاصة ولا؟ ها؟ Wat dacht je, dat ik die jas daar achter zou laten? Well, guess again, my friend. Pop up! Pop up! Top. Ik heb die bril daar voor je gelaten, oké? Oh, is dat een lachje? Eindelijk lijken we een beetje op elkaar. Bijna stinkt minder. Ja, dat dacht je. أجانب؟ أجانب؟ كم تسوون؟ يلا. hier ergens zijn. يا ولا ارجع ورا، ارجع. هات التليفون. هات التليفون، هات التليفون، هات التليفون. لا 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 no no no. Ben je gek of zo? هات التليفون. Wat doe je? Wat doe je? انت ماني ماني. Fucking telefoon. اخلص ولا انت. Moeder, fucking moeder. ارجع. Stop! We zijn er bijna, oké? We nemen Yasin en Suha mee. Zijn we morgen weer terug. Hé, hey, komt goed. Nummer 7. Hier is het. Was het. Ze zijn dood. Allemaal. Yasin. Hoe weet je dat? Misschien zijn ze de kelder ingedoken of waren ze gewoon niet thuis. Tuurlijk. واحد دقيقة الله يخليك. تفضل. هذا منزل أبو سهى؟ صحيح. ما لسه عايشين؟ والله من فترة فجروها جبهة فتح الشام. الوالد أعطاك عمره بس تصور إنه ساكن موجودة. فين هي؟ موجودة بشارع الجمهورية، أخذوا بيت حي الجديد. Suha's moeder heeft overleefd. Haar vader is dood. Kom, gaan. السلام عليكم. شو بدك؟ أنا مراد، أمك موجودة؟ ليش؟ عندي خبر مهم. جدو جدو. اثنين غرباء عم يسألوا عن أمي. اثنين غرباء؟ شو بدهم من أمك هدول؟ تعال نشوف، تعال. اهلين. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. انا مراد، هذا اخوي حسن، احنا اخوان ياسين. اخوانه لياسين؟ ليش انتم ما بتعرفوا شو صار مع ياسين؟ لا، هو مش موجود هنا. تفضل تفضل. بنتي يا مها، غطي غطي، عنا ضيوف بالبيت. ضيوف هون. السلام عليكم. عليكم السلام. سهلة. اخوانه لياسين. احنا عندنا جواب من ناهد، وعدناها بدنا نوصله لك. ناهد؟ هي مليحة الحمد لله، يعني تسلم عليك كثير. ناهد بخير يابا. الحمد لله. ناهد بخير يا بشر. وحدك بخير يما، ها؟ تفضل. شكرا لكم. تفضلوا. شكرا. تفضلوا تفضلوا تفضلوا. شو اعملكم؟ شاي، قهوة، غدا، كل شيء راح اعملكم، كل شيء. شو بتشتغل؟ أنا جندي. عن جد أنت جندي؟ بشير. وأنت كمان؟ بشير خلص. بنتي خليه يحكي. تقدر تساعدنا؟ بشير خلص عاد. شو؟ طب راح يساعدنا؟ بشير لا تخليني أعصب عليك. طب شو يعني؟ ما في حدا غيره بيساعدنا؟ إيه، شو هالعيشة هون؟ أنا آسف. عادي. ممكن تقولوا لنا ياسين راح فين؟ احكي لهم، قولي لهم، قولي لهم وين راح. أنا ما بعرف وين راح ياسين. ما كنت حتى أعرف إنه سهى بدها ترجع هون. كنا نفكر إنه سهى وناهد بأمان بالمخيم. هذا كل اللي كنا نعرفه. لو كنت عارفة إنه بدها ترجع هون ما كان خليناها. فينا الدور حاجز. حدا بيعرف شو هذا الحاجز؟ وين؟ شو هاد؟ ها؟ إيه؟ عسكر. شو هاد؟ عسكر هلا شو؟ يا لطيف. نزلوا لي كل الشنط وفتشوها. شو هاد؟ ما بعرف. جوازاتكم. باسبورت. تفضل. تفضل. بسرعة بسرعة تحرك. وين جاي؟ رايحين درعا. رايحين درعا. ليش مغير طريقك؟ والله اضطرينا. سيدي في سلاح، سيدي في سلاح. اضطرينا نغيرها لانه غير طريقك. اضطرينا. ومحمل معك ارهابيين ومحمل سلاح. اعوذ بالله، ولا إلي علاقة بكل هذا الحكي. انت واحد ارهابي. انا ولا إلي علاقة، انا مجرد سائق. ما انت قضيت على نفسك. انا ما عملتش شيء ولا إلي علاقة. هاي الشنطات انا ما بعرفها. شو هاد؟ هذا اقسم بالله ما هو الي، انا ما الي علاقة فيها. انا شتات هذه ما الي علاقة فيها، انا سائق الباص. انا ما الي دخل فيها. انا ما الي علاقة، والله ما الي علاقة. انا ما الي علاقة، انا ما الي علاقة والله. صدقني ما الي علاقة. حرك. مجرد سائق، ما عملتش شيء انا. حرك. ارجوك ما عملت شيء، والله ما عملت شيء. هذه اللي صاحب الشجاعة. حاضر سيدي. حرك حرك. مين صاحب الشنطة الحمراء؟ أنا. تحركي تحركي. علاش؟ خلاص عم بقول لك تحركي. ماشي تحركي. لك بحكي لك تحركي. هذا الباسبور إلك؟ ايه. وهي الشنطة إلك؟ ايه بس هدول مو غراضي. مو غراضك؟ شو هاد؟ ما بعرف. ما بتعرفي ايش هاد؟ والله العظيم ما هذا اسمه سلاح. تتعاملي مع ارهابيين. لا يا انت ارهابيين. والله يا سلاح هذا، تتعامل مع سلاح؟ والله مو تتعامل معك سلاح؟ سلاح؟ شو هذا؟ ولا بتحمل سلاح انت؟ بتحمل سلاح؟ تعال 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 اوصل خذها من هون. ياسين واتحرك. ياسين ارضك. ياسين سوعة لك اخرس. سوعة ياسين اخرس ولا اخرس. ياسين ياسين جاب لنا إياها، جابها عندنا لهون. كان أبوها لسه عايش، كان لازم يشوف بنته الكبيرة. حسبي الله. أنا بتمنى أن ما تكونوا غضبانين من ياسين. يا ابني كيف بدنا نغضب من اللي كان بده يتجوز حفيدتي سهى؟ كيف؟ احنا مش عارفين ازاي نشكركم. شكرتونا كفاية لما جبتوا لنا مكتوب ناهد. هذا وقته. أنا آسف اللي حسألكم هذا السؤال مرة أخرى، ولكن ياسين ما قالكمش راح فين؟ إن شاء الله يكون رجع على هولندا. من بعد ما جاب سهى وقتل حاله بكى عليها اختفى. يمكن ما بده يكون عبء علينا، ما بنعرف وين راح. رجع لينتقم. بشير ينتقم؟ ايه بشير، مثل ما قلت رجع لينتقم. ليش هيك تحكي؟ تصبح على خير. تلاقوا الخير. Hij is wraak gaan nemen. Ja. Op wie? Het is zijn eigen fucking schuld. Hoe kom je daar nou bij? Hij had toch kunnen wachten, of niet? Stomme idioot. Ze is genaaid door die buschauffeur. Hij heeft haar opgejaagd Syrië in. Waarom denk je dat ze was gevlucht? Suha is vermoord door het leger van Assad. Flikker toch op, man. En ik? Ik. Ik dacht alleen maar aan deze kutbeestboot! Dat jongetje was niet jouw schuld. Nee. Weet je, Hassan? In Afghanistan had ik een keer een klein meisje een ballpoint gegeven. Een onschuldig pennetje. Ja, daar. Ja, daar moeten ze glimlachen. De volgende dag vonden we haar lijkje op het toegangshek van het kamp. De Taliban hadden verrader op haar voorhoofd geschreven met die fucking pen. Weten papa en mama dit? Nee. Alleen jij. Wat denk je dat Yassine heeft gedaan? Yassine is zo naïef. Nog erger dan jij. Shut the fuck up, jongen. Sorry. Ze willen het niet vertellen of ze weten niet waar Yassine is. Laten we gaan. شغلة بسيطة. لا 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 لا، ما بحتاج شيء والله. أبدا أبدا، بالله عليك، طريقكم طويل. لازم لازم، طريقكم طويل. ربنا يوفقكم يا رب ويرجع لكم أخوكم بأمان. شكرا كثير، الله يصبركم. السلام. مع السلامة. الله يكون معكم يا رب. مع السلامة. وقفوا وقفوا. مسجد العز بن عبد السلام، هم راح يقولوا لكم وين أراضي ياسين. مسجد العز بن عبد السلام. ايه. شكرا. الله معكم. عفوا. Wat voor moskee is dat dan? Straks is zo'n fundamentalistische, sinds binnen 3 tellen dat ik geen moslim ben. Gewoon niet laten merken. Eeuw, willen we hem vinden of niet? Heb je eigenlijk laatst in de moskee geweest? Het is gewoon betrapt, hè. Binnen 2 tellen gaan ze me betrappen. Hey, als je op toneeltheater kan spelen, kan je het hier ook. Oké. Klaar? الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Moeten we die imam vragen? Als iemand iets weet, dan hij. Ik hoorde jullie Nederlands praten. We zijn op zoek naar iemand. Hier? We hadden informatie dat we in deze moskee verder geholpen konden worden. We zijn op zoek naar ons broertje. Yassine. Een maand geleden spoorloos verdwenen. En wat we horen is dat hij kort daarvoor problemen had met soldaten van het regeringsleger. Als we maar weten dat het goed met hem gaat. Dat hij zijn weg heeft gevonden. Wie heeft jullie de reis betaald? Wij zelf. Jullie twee? Het is ons veel waard om bij hem te komen. Kennen jullie de weg in Dara? Oké. Om 2 uur precies hier buiten. Dit is een Europese afspraak, hè? Geen Arabische. Slama. Ze schieten ons dood. voel het. Als ze wilden, waren we al dood geweest. Ja. Ik vertrouw die zachte G voor geen meter. Een Belg met een baard? 1000% Daesh. We hebben geen keus. Het is voor Jessie. السلام عليكم. ارفع ايدك، ايدك لفوق، فوق ايدك لفوق يا حبيبي. معك انا؟ ممدوح بلجيكي لابس مايكل جاكسون. ظهرك. افتح رجليك، يلا. ايدك ورا ظهرك، ايدك ورا ظهرك، يلا. Okay okay okay. خلاص. يلا ادخل، يلا جوا جوا، يلا. ياسين؟ شنو كديروا هنايا؟ فتحت اللو. دول اخواتك؟ ايه. جيتوا تراجعوا اخوكم ولا لا؟ لا يا سيدي، ياسين فتح لنا العينين ديالنا. احنا جينا باش نشاركوا في الجهاد. ليه ما سمعنا فيكم قبل هيك؟ احنا عندنا ناس بهولندا. البوليس كانوا كيراقبوا فينا علشان ياسين. انتم مؤمنين؟ الحمد لله. الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. صدق الله. سورة النصر. أنا حفظت القرآن بالهولنديين and English. In the name of Allah, the most merciful, the most godly God of the universe. اقرأ منيح، قرآن هذا. It's new translation, Dutch translation. True Islam. اقرأ باللغة اللي بتريحك، عادي. Okay. I have to praise you like I should. You have to praise him like you should. We all have to praise him like we should. I have to praise you like I should. I have to praise you like I should. صدق الله العظيم. نو آية هاي؟ Surah 109. فك لهم ايديهم. لا، خليهم هكذا. لوف لوف منه لوف. اشلح. ها؟ الجاكيت. يلا يا زلمة. اقسم بالله العظيم يا زلمة. اعطيني اياه بلا ماني يا اخي. ناقصني خولات ماني. ايه؟ شوف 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 شوف. يا زلمة اللي ساعة بقول يا له الياس بلاش مهسايات انيت ارضك. اقسم بالله العظيم جد يعني الياس قاعد بيطلع علي يعني بيدي بيدي. اقف محلك دحشي اجرب. اقف محلك بقول لك. وعطت. لي ساعة بقول لك بدي اياه. انو؟ زلمة لي ساعة بقول لك بدي اياه ايه؟ هذا اسمه يا زلمة جبته اسم خلاص. يعني انت حكيت عنه خول وماني قبل انا ما قلت شو مالك؟ انا ما قلت شو مالك؟ انا قلت عنه هو، ما قلت عن جاكيت. وشرفي وشرفي لا احشي رجلي في طيزك بس. ماشي ماشي بس والله فوتهم جوا السلام عليك. فوت يا معلم فوت. انت زيك. ايوه. Sinds wanneer mag je stelen binnen de islam? Luister, speel het spelletje gewoon mee. Fucking kutkop is het broertje van ons. Hij heeft veel meegemaakt. Ik heb ook veel meegemaakt. Jij hebt veel meegemaakt. Misschien zit hij hier tegen zijn zin. Heb je gezien hoe hij keek? Het kan een pose zijn. Hij moet betrouwbaar overkomen. Hoe komen we daar dan achter? Dat zoek ik nog uit. Oh, jij zoekt dat nog even uit. Oké, meneer de militair. Waar de fuck ben jij mee bezig? Houd je bek dicht. Abdurrahman gelooft jullie niet. Die wil jullie deze nacht aan het hok stoppen. Dan lagen jullie nu onder de grond, hè? Onze dank is groot. Luister, vriend. Eén verkeerde move van jou, Moerad, en mijn kop gaat er ook af. شو في؟ مشكلة؟ لا، كل شيء تمام. يلا ناكله. ياسين قال لي انك ضابط بالجيش الهولندي. كنت، ولكن معاكم دابا. منيح. بيقتلوك لو رجعت لهناك؟ حيحبسوني لمدة طويلة، ولكن مش مهم. أنا غادي نعيش للجهاد إن شاء الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. تكبير. بس إن شاء الله تكونوا جدعان زي ياسين. إن شاء الله. أخ الياس، قول لهم كيف الأخ ياسين أنقذ حياتك. بارك الله فيك. لحظة غدر ومن دون ما أحس حالي حوطوني شي 5. وقتها حسيت إنه النهاية قربت، لا سلاح ولا حتى أي ذخيرة. بس هالبطل إجا ومعه سلاحه، خلص عليهم كلهم. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. تذكر بوقتها في شي كلب قاعد ينزف 10 دقايق، 10 دقايق هو عم ينزف. حظكن حلو، بكره في عنا اعدام لمساجين. الياس، بعد العشاء خذهم فرجيهم الأسرى. أكيد. فرجيك كم من أخو منيوكي خارجين عن القانون. أيوة مون. قاتلين جماعتنا مطخطخين وفرجيك. ارحمونا مشان الله. ارحمونا مشان الله، طلعونا. ارحمونا يا عم، والله مشان الله ارحمونا. ارجعونا مشان الله. خلص ارجع لورا، ارجع لورا. طلعونا مشان الله. ارجع لورا يا زلمة. ارجع لورا. طلعونا مشان ارجع لورا بقول لك. عقرب. 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9. خلص بكره بكره. يلا يلا عوني عوني يلا سربينا هيك هيك هيك. Hij hoort er echt bij, hè? Wat betekent dit voor ons? Moet dat? Hey! Ik ga naar huis, man. Ik heb die wel gezien. Wat wachten we, Morat? Nou? Tot Jessin tot inkeer komt? شو عنده في ياخذ نظاره دفعوا في 16. En? De Messi heeft het goedgekeurd. Dat is goed nieuws. Ik vertrouw het niet. Moerad die begrijpt dat, hij is een soldaat. En die andere? Het zal zijn eerste keer zijn. Of zijt je uw eerste keer al vergeten? Naar waar gaat je? Ik ga het ze vertellen. Waarom? Wat bedoel je waarom? Hé, luister vriend. Het zijn wel mijn broers, hè? Kom, spelen. Van wie zijn wij? Hé, ik heb niet om jullie hulp gevraagd, hoor. Je had ook gewoon lekker bij je vrouwtje bij Dries kunnen blijven. Ah, oké. Ga jij naartoe? Ik ga even mijn pik trekken als je het niet erg vindt. Oké, ga. Haha. Haram, vriend. Wat staat er nou op? Twee vingers? Hele hand? Jij bent een grappenmaker, hè? Ik ga je aangeven. Wil je er ook een? Ik dacht dat je het nooit zou vragen. Oh, wat heb ik dit gemist? Ik heb veel jihadis uit Europa ontmoet. En weet je hoe dat ik jihadis als u noem? Nuttige idioten. Thanks. Hoe durf je dat van mij te vragen? Het is niet zoals vroeger, Moerad. Ik kan alles van jou vragen hier. Wat? Heb je nog nooit iemand gedood in Afghanistan of zo? Strijders, ja! Die ons kapot kwamen maken. Meer vraag ik ook niet van je. Wat? Yassin wil dat ik die gevangenen executeer. Ja, jij mag het ook doen. Bewijs van trouw. Trouw? Fuck you, Yassin. We wagen ons leven hiervoor, ja? Mijn meisje is dood, wisten jullie dat? Mijn meisje, Het was mijn meisje. Voor mijn neus sleurden die flikkers mijn meisje de bus uit. Daarom ben je hier. Ik heb ze gezien. Ze rijden hier gewoon nog langs. Elke dag. Wraak. Ik snap dat. Je snapt er gewoon niks. Zij moeten allemaal dood. Ze moeten gewoon dood. Jesse. Ze moeten dood. Hassan, ze moeten dood. Ik snap je. Die klootzak, die moet ook dood. Waren zij erbij toen Suha werd vermoord? Ze zijn allemaal hetzelfde, man. Ze waren allemaal bij Assad. Die klootzak die moet dood en jullie gaan het doen. Jullie gaan het doen! En? Is het gelukt? Tuurlijk. Hij is totaal verblind. Hij ziet niet hoe ze hem handelen. Hij doet dit puur voor zichzelf. Om Suha. Suha? Wat heeft die gozer in dat hok met Suha te maken? Is ook maar een soldaat die erop uitgestuurd is. Om te doden. Ach, whatever, Hassan. Whatever? No way knal je iemand in koel bloede af. Daar weet jij natuurlijk alles van, toch? Hou je kop dicht of ik timmer hem dicht. Qasam billah. Je gaat echt te ver nu, hè? Zo ken ik je weer, bro. Dit is Moorad. Hm? Wie heeft hier de masterclass doden in uniform doorlopen? Ik heb iets geleerd, ja. Anders dan jullie. Ik heb geleerd te kiezen uit kwade. In hopeloze situaties. Voilà. Je valt met je neus in de boter. Een hopeloze situatie. En het is duidelijk wat het minste kwaad is. Eén gast eraan of drie. Waaronder ondergetekende. Aan jou de eer. Ik laat me door niets of niemand degraderen tot beul. Lekker makkelijk, niks kiezen. Veilig aan de kant blijven staan. Iedere avond slappe grappen maken. Mensen de grond in trappen en afzeiken. Wie is hier de beul? Ik meen ieder woord dat ik zeg. Zolang er maar om gelachen wordt. Ha, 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 ha. Weg ellende, hier met die centen. Waar hebben we het eigenlijk over? Hoe we dit gaan overleven. Hasan, we spelen het spelletje zo lang mogelijk mee. En als het erop aankomt, doe ik de executie. Oké? We gaan terug naar mama. طويلة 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 طويلة. جول جول جول. شيء يعني حتى الغد يمكن احسن، بس خلص خلينا العادي هون مش لازم. اسمح لي رادي نمشي نصلي صافي؟ لا لا اكيد. شكرا. تفضل يا تفضل تفضل. لا تفضل. خناس. Wacht boven me. Kom deze kant. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. اسمح لي أنا راعي. الله أكبر، الله أكبر. Pak deze auto hier, kom snel, jij rijdt. Wat? الله أكبر. Let's go, let's go. Sorry. Bukken, bukken, bukken! What the fuck is that? Fuck, motherfucker! Ah! Hey, hey, hey. قالوا لي بلي عملت الإضراب على الطعام. شوف ماما، ما تمحناش يا وليدي، ولا تحرمني من ولدي الوحيد اللي بقالي. حرام عليك. Hoe wil je dat ik verder ga, mama? Met elke nacht twee broers op mijn kussen. ماشي كفاية هاد الدم كامل اللي جرى؟ كفاية يا وليدي، احنا معاك وربي معانا كلنا. خليك معانا، هادي تكون النهاية إن شاء الله، البداية تكون أحسن إن شاء الله. ربي معاك، ما تخافش، كن راجل، مش كيفوت بالصبر. Schiet op. Schoonmaken.